Accha. Te amar iya rejjo habidang do bohut din ni amar hoda hor. Ei ar Tripura customary law bepare mui lekke badeyo hiju mor suggestion diyong. Maniba no maniba se tomar. Hintu mui hodokkani suggestion diyong. Ei suggestion-or moddhe hodokkani jinis agede, miler odhikar, women's rights, jate miler discrimination no oi. Tarar boisommo Bangaladi hole no oi para, senne mui hintu dong. Tara hi rai ebak no rai ebak tara hoi paron. Te tomareyo hojoli gurim. Tomar 1997-ot je Chakma customary law court-o goccho, siyot hoi no parong tumi hono bodol loi hine. Te ja draft-o ago law-bo dekkong mui, siyot o hintu agom guribar ju age. Hajei ei jukko loi tal dinei solibatte ole mui mone gorong je siyot o tumi at baji hariba, at bajinei aro dol guri hariba, Changma jattore pura nibatte. Te siyan tomare mui hojoli gurim. Te CADC bo do holung amar bekkunottun Changma jattotte lage. Ar tomaro mui nijor sogedi degongor je development, ar CADC-r bareyo jiyong Demagiri, jiyot bek Nunsorittun balukkun leader jonom oye sidu. Te gelle bara jekke ecchong, bojor serek age, sittun do mottun hejar lagette, agettun gom pangor manjor obosta bul oi pare. He he do bekkun do ar hono song noi. Neiya manujo agon, thaoiya manujo agon, majono agon. Mattor mo sogedi sitte mui di ekdin age ecchong, hille ei no parong. Gelle hille no mongide, sebatte sogodi. Haje mui Nunsurittun duri, ekkore ami Boro Pansuri, ar siyan gelonge hinang. Lompui gaj song jiyong, balokkani adamot. Mottun do hejan gom lagilo. Ikkunu ar lega poratte bekkunor je ekkore mane delung, Aizawl-ot delung, Lunglei delung, bekkune ikkunu lega pora guribatte mon di gotton manje, je jeddur samortho age lega pora gotton, siyan bari dol, siyan bari dorkar. Te ikkunu Jyotirmoy babu je hodan hoye, amar YCA-r president, mui ekkan hodokkani dharona agede, idea agede. Tinen jinis mui ama Hali babure hoyong, amar Dillittun Suhas babu age, ami Tripura state-or ama Changma leader-luniyo hoda hobong. Tinen jinis gorana bari dorkar oye. Ek, Changma hoda. Changma, iye honde baj, iye honde baj noi bile hoda. Hoda ole hulung hai mui. Changma orok, lega, niyom age, sudom age. Ini do Tripura state akku lage bile mone gorong mui. Ikku Tripura state, sorry, Mizoram, Mizoram tumi akku ago, Mizoram Changma akku lage bile mone gorong. Tripura yo balok dur bujiyon. Te Mizoram, Tripura, Arunachal, Murali Sadigang, ar amar diaspora Assamot hiju agon. Ami ikkunu Changma orokkoi legode gele ekkena ete ek babotte, ete ek babotte goron loi. Te song song jat, ikku English, Bangla, bekkanit ekkan niyom bani diyon. Se niyomo bare hiyo no jan. Te ami jodi ukko International Chakma Language Board bani pari, siyot bekkunottun representation thebo, protinidhitto thebo, democratically ami siddhanto loi paribong. Hintu ekkan hoda, oi blank check de para. Ami jodi bek Changmon pittimir hoide ei board-tore ami homota dilong, power dilong, sekkan dotto dilong, tenga bole dibekke tara, mane tara jodi bange hon, bange solibong, dene hole dene jebong. Ikkunu ami hon hon orokkor moddhe hon hon iye agon, alphabet-tunor moddhe ragebong ki no ragebong, foreign word-tun henne guri guribong, Changma word-tun henne banan guribong, majja bhat age, se niyom ani loiyo. Ama manuchun bek judo judo oijon, haje mor prostapon iyot ami jodok jadi pari, ar Tripura state-ot hissu gojjon meeting, hissu dur age ni, akkoi nejeyon Agartalat. Hintu gome dale gotto gele amar siyot hintu ei bekkunor democratic participation lagibo. Te mo prostabban oyede jodok jadi pari, palle February, latest March ei bojor ami boji. Ami boji, oi holo da, Bharottun Changmaun ele taratte juda oi holo da ole. Aja gori Koreattun ebak, Koreat citizen oyon, Englandottun ebak, Australiattun ebak. Tarare sutto dagi, tomar representation di jabo. Mui Hali babure hotte tumi thik goro, tumi hojon dibe. Ami Hill Tracts-ottun ebong. Tripura rajyottun ebak. Ami mili okkol International Language Board banebong. Siyot amar ei protinidhitto representation thebo. Te tara amare di ek majo moddhe amare ad hoc ekko ami board banei pari. Ar hoyek majo moddhe ami ekkore full ekko board bile 1 bojorotte nole 2 bojorotte banei dilung. Tara amar ei majja padotte suru guri banan tanan bekkani nibak. Tara jibe declare guribak, ami agottun support-tan loi pelebonge, ama sidu hobonge, tumi district council, regional council, hono jone iyeno bara noi. Tole ami ekka ham guri paribong. Ekkan siyen. Te second ano ide, mo hotte amar customary law, amar social, amar je ridi sudamani age, ini hodokkani gomo age, bojongo age. Te bojongani sedinne hongor Changmai bole morode bile mile pinono toledi jei no pare. Te se bara amar Regional Council-o man bole chairman elo. Te hor, hi mone gorot hor? Oje a ma pinono tolottun nigili deno ni. Eh? Te ma pinono toledi hijeni no paribo ni. Te jini sudamani thik noi. Human rights-or birodhi, ei jugot no manai, sini amattun lungi fele diya poribo. Mattor jini gom age, amar Malaysia, Laksa. Ami jodi ekko organization banei, mui hongotte bole International Chakma Malaya, Malayar spirit loi, ghor tulle ole bol dibong, dan habi no ole bol dibong. Ei bol dena spirit-to olode amar Changma jattore bajei ragede, ejo pojjon. Sei sudoman, bari gom sudom. Sibere ragana noi, sibere ami aro no gurinei, mela lokke no didung nei, idu toma idu don, ama idu ekka panja panja or. Mela lokke de bekkune mili, tenga dena, sol dena, bol dena, sini. Mora mittut goron, bolle. Mattor melatte aro hi hi, ek dagittun bojoro bhat no pan, ek dagi jala bor gurinei aro ugure diye puribo. Ibe olode amar socialism. Te ei jinissan hintu ragebong, oi pinonor tole bele jei no pare. Akka bigiduri honge raja ibele manjo gorot jei no pare, hi je ar bari deban lage. Mui siyen honge biduri bani unde no jebatte raja bo ek jak bani ase do. Te ekke ye hoide bhat sol bekkun pure jebo raja bore bhat habade, sitte no hebatte honde raja hi bajibo. Buddhi tullon de honge. Te ikkunu sini noi. Se sudo mane ikkunu no manai. Bekkune gorot jeyari raja bo, hitte no patto. Te ini hongotte Bangaladi hole grohon borjon, hon gom, hon bojong, bak gurinei. Te diyen do holung ekko International Chakma Language Board. Dui olode amar rudi sudomor moddhe jini jukkoi no mile, human rights, Constitution of India-t age human rights, Constitution of Bangladesh-ot age, sinire amattun mana poribo, nole ujuji no paribo. Third, ego sejo hoda olode, mui hoi no parong, sen henne guri obo, mattor ini tomar loi idu Doctor Jyotir Malla hoda hoyong, amar Suhas Chakma loi hoda hoyong, Tripura rajyo loi lak pabi noi, hoda hobar sujog noi, balok din. Te iyot ami thidi gurinei standing permanent okko ami network gottong. Bana hoyek bojor por por ejanye bor bor onusthan obo, sekke egottor obong noi. On a continuous basis, ikko ami virtual pittimit thei, ikkunu bekkuno adot phone, internet, ekkore remote area no oleyo bagi jagat internet age. Ikko Covid onei ami Rangamatte ekka sei de. Dega di ui no parer, tai hi gojje ami virtually hoda hoi. Ei Rangamatte age ek konat, te ek konat, lap pabi nei, ami virtually. Te ami virtually Mizoram le hitte gori no pattong, ami virtually Tripura state le hitte gori no pattong, Arunachal Pradesh le hitte gotto parong. Te iyor moddhe ekka sei baba, political leader agon, amar social leader agon, mattor iyot ami jodi politics no anibong, party no anibong, ami siyot jodi amar samajik netritto, mile sumutto, morot sumutto, buro sumutto, guro sumutto, gabur sumutto, bekkunore loi ami jodi ekko permanent ekko network guri, te sibettun ami sub network guri pari. Ibe customary law sub network, ibe language sub network, ibe education sub network, ibe finance and economics sub network. Hitte no pattom, sedinne ekkan adamot hotte ami Hill Tracts-er idu mili, Mizoram, Tripura, bekku mili, ami 8 lakh paro ei parapang. 8 lakh samai 1 tenga dile 8 lakh tenga obo. 10 tenga dile 80 lakh, 100 tenga dile 8 koti, 8 crores. Te ami edok sigon noi. Haje ami senne guri diri network an sub network guri salen amar loi jogajog kan thebo, ola boli guri haribong. Hono amar Rangamatte human rights violation gole Australia-ttun dhuri madi udon, Tripura state-ottun madi udon. Tara sidu ole ami madi udi, ami madi udibong, bola bolli guri. Ar eya bojuye bola bolli guri pare. Ami international fund hitte guri no pattong. Ekko fund guribong, siun amar education-otte ok, human rights violation-otte ok, jiyan democratic principle ami sollate manguri gare ba bai guribong, jiyan lage, bagiyan thoi dibong. Karon amar jatto jodi international level-e jidukkun amar aro Korea sutto, USA sutto, Britain sutto, France sutto no pari, amare hintu amar sotru uni amare hal guri felebak. Haje ami no oi para, he haje